Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 6 of Theory of Love. The friendship group is disintegrating. I know Third said he would be able to go back to being Kai's friend, but we have seen repeatedly he can't do that. We've got a bit more of Tu and Un. They are interacting more. They seem to be the one that Un... Tu is the one Un kind of communicates with or argues with other than Third, so that implies that they are going to have some sort of story arc because we won't see the friction between them so much. I don't think Un is a bad person. He doesn't seem to do anything wrong. If you do hear noise throughout, I do apologise, but there are people moving stuff about. They will be coming up and down stairs. You will hear them, but there's nothing I can do. They have to live their lives. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. So this has got to be a dream. Yeah. He is always asleep at some point. ผมมาทำหาอะไรตอนนี้วะคนกำลังฝันดีเลยเดี๋ยวมึงได้ฝันร้ายสัตว์อาจารย์ตัดต่อคนใหม่เขาจะให้มึงติด F แล้วเนี่ย I think he deserves it. F หรอขาดไม่กี่ครั้งเองนะไม่กี่ทีพ่อมึงดิมึงขาดไป4 วีคติดตั้งแต่อาจารย์เขามาสอนละยังไงก็สู้ๆกันนะ Honestly, I would have kicked him out of the class by now. มึงค่อยมาซ่อมตัวนี้ใหม่กูไปละอาจารย์เขาจะสอนแล้วบายทุกเชียร์ Tu really likes to get under people's skin. And she knows exactly where you've been, so you can't hide why you've been skipping class. เชิญนั่งค่ะอาจารย์กำลังจะสอนพอดีค่ะอึ้งทำไมเนี่ยมึงมานั่งดิอึ้งอีกบอกให้มานั่งเร็ว Tu is such a troublemaker. เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดถึง cut away เราจะมาพูดว่ามันมีประโยชน์ยังไงแล้วก็เราควรจะใช้ตอนไหนนะคะ So I like this. We're ย actually กตัวอย่างให้เห็น getting a bit of an example สมมติว่าเรากำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับ of the story. เป็นซีนคอนเสิร์ต But also how important it is for when you're โอ making เค a วันนี้ film. พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่อาจารย์สอนด้วยวิกหน้าจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะเข้าใจนะ Oh, คะ okay. On to a new topic already. It's a bit more than that. คนเนี่ยทางของมึงน่าจะมาเรียนตั้งนานละ Yeah, she definitely is his type. เฮ้ยเติร์ดเดี๋ยวไปไหนต่อปะไม่มีนะงั้นไปซื้อของให้เพื่อนคุณเลยดิเอาดิกูไปรถมึงนะวันนี้กูไม่ได้เอาชาบีมาว่ะ Already. ผมต้องพยายามอย่างมากที่จะทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีกับมันเหมือนที่เคยเป็นแค่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมัน It's not enough though. You keep saying it's enough and you're depressed all the time. It's going to kill you if you continue on this path. จะพากูมาซื้ออะไรเนี่ย Are they holding กูอยากมา hands? ซื้อลิปสติกให้เด็กกูอะ I don't think I even noticed that before. ให้มึงมาช่วยเรื่องหน่อยแล้วมึงคิดว่าได้กูเนี่ย That definitely was off and gone there. Because these characters should not be holding ก็คือ hands. เขาชอบสีชมพูงั้นก็ดูแค่สีชมพูจบไป I'll never get the like for the color pink. It just looks like ถ้า lipstick ทาง to จะไม่ me. จบอะสีชมพูแม่งหลายเฉดที่เหี้ยเอาไงดีวะกูไม่รู้อะเริ่มเลย Yeah. Oh no, he's gonna try it on him. มึงทำแค่อะไรเนี่ยอยู่เฉยๆก่อนเติร์ดไม่ Why does he have to be your guinea pig? นิ่ง I mean, he does have perfect lips. Can't deny that. พอเลย
สีนี้ก็สวยดีว่ะลองอีกสีไหมไม่ลองไม่มึงลองดิมึงพากูมาซื้ออะทำไมมึงใจร้ายจังวะคนกันเองอะก็ของมึงไม่ใช่ของกูเดี๋ยวกูลองเลือกก่อนอันนี้ชมพูไหม This is a very nice sequence to show a bit of their friendship when it's not depressing and มึง heartache. แม่งใจร้ายเกินไปปะวะลองดูนี่เลือกสีเดียวกูเลยนี่อยู่นิ่งเดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวจะส่องกระจกดูว่าเธอแล้วทำไมกูต้องยอ Yeah, ม these are it's just the actors improvising here right now. โอ้โห Yes, yeah. ดีเลยสีนี้มึงต้องลองอีกสีหนึ่งลองตัวเองไม่เอานี่เอาไอ้เติร์ดThey look like they're just having fun. He really does love มึงอยากได้ films. กูว่ามันแพงไปอ่ะไปเถอะ A big part of me does not want Kai to do it. You can tell what he's going to do because this will just give hope to Third. เจอกันพรุ่งนี้นะมึงแล้วก็อย่าลืมส่งงานวิชาวิจารณ์หนังด้วยนะ Mm-hmm. Yeah, why are you still there? ทำไมไม่ลงอ่ะ ก็กูยังไม่ได้ให้ของตอบแทนมึงไง ตอบแทนอะไรวะ ก็ตอบแทนที่มึงไปซื้อของกูวันนี้ไง He's trying too hard to compensate. กูก็เลยไปซื้อมาให้ กูไม่เอา You've given him ทำ hope. ไมอ่ะ กูว่ามันเหมาะกับพวกเรานะเว้ย ยังไงวะ ก็สเลดเนี่ยมันมีหน้าที่ซิงค์เสียงกับภาพไม่ตรงกัน เหมือนกับที่มึงเนี่ยเขียนบทออกมาเป็นภาพ And ส่ว he น does กู the sound. ก็คอยอัดเสียงจากภาพมึงมาสร้างขึ้นไง You're literally just telling Third you both go together แม่งเอ้ perfectly. ยอยากให้โลกนี้มีเครื่องลบความจำแบบ MIB ว่ะ จะได้ลบความทรงจำเฮี้ยทั้งหมดของไอ้ค่ายที่ทำกับผมออกไป But you can't เหลือ forget แค่ควา what ม he ทรงจำ did. ดีๆ แบบนี้ ตอนนี้ที่มันทำให้ผม เอามานี่เอาไป ไปแล้วนะ Oh. Talking about heartache. ไงมึงช่วงนี้มึงว่างปะไม่ว่างอ่ะ พี่ที่ชวนผมทำละครเวทีใช่ปะบอกเลยไม่ทำไม่ใช่ทำละครเว้ย กูจะชวนให้มึงไปทำโฆษณากูอ่ะ That's, I would do it. It's great for your งาน portfolio. รีทันรูปที่ต้องรีบส่งลูกค้า มึงต้องมาอ้างเลย มึงอย่าลืมนะเว้ยว่ากูอ่ะกำความรักของมึงไว้ Blackmail. พี่หมายความว่าไงก็หมายความว่าลิน ลิน เฮ้ยพี่ ผมไม่ตลกนะเว้ย To be honest, that would be great for your portfolio to do an advert. I would take it. Is there money involved? กูว่ามึงไม่ไหวนะกลับ Yeah, ห้องเถอะเดี๋ยวกูไปส่ง he needs to go home. กูบอกว่าไหวก็ไหวอยู่วะแค่นี้เองมันยังไม่ไหวโหเนี่ยกูไม่ไหวนะเนี่ยไหว Don't do it. Don't. กูว่ามึงเมาแล้วอ่ะกลับมาเชื่อกู I can't explain why เรามัก this จะฟินกับฉาก is ที่พระเอกจูบนางเอกใช่ไหม a ครับ perfect น่ารัก kiss for สวย this งาม show และโรแมนติก แต่ทำไมตอนนี้ because it's everything he's saying it's not. ความรู้สึกของผมกับไม่ใช่ His reaction to being kissed, how clumsy, how ในค่าย wet, how over the top it is. เหมือนมีค้อนหนักๆมากระแทกที่หัวผมอย่าง And then แร he ง says the wrong name. Everything ทั้งๆที่ผม about ยืนอยู่ that ตรงหน้า kiss มันตรง is นี้ perfect because it's everything you don't want a kiss to be.
ผมรู้ว่าตัวเองอาจไม่มีความหมายกับมันมากเท่าไหร่แต่ผมอยากทำ And นี่ the กับ fact มัน that ให้ he มาก doesn't ที่สุด react to the kiss แม้ makes มัน it จะ even ทำเหี้ยใส่ผมมาก better. แค่ไหนก็ตาม แต่ดูสิ่งที่คนโง่อย่างผมได้รับสิอย่างน้อย I'll talk about this แค่ตอน more จูบ at the end. มึงช่วยเรียกชื่อกูสักครั้งได้ไหมวะ ค่ะ นี่ Yeah, they all know what's going on รู้จักกัน now. มาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่สนิทกันนะจนมารู้ว่าเขาเรียนอยู่ที่นี่ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็คุยกันมาเป็นแฟนกันเดี๋ยวค่ายไปซื้ออะไรให้กินปะ It just makes it so uncomfortable when everyone knows the situation. เราไปหาของหวานกินกันกินซูไหม จะอ้วนไหมอ่ะ จะไปอ้วนได้ไงเอวอยู่แค่นี้เอง น้ำหนักต้นแล้วนะตอนเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก100 โล What weight? ก็ยังน่ารักอยู่ อ้วนอะไรอ้วนแบบเป็นช้างเลยนะ ไม่ดีอ่ะไม่โอเคกูลืมต้องเอาหนังสือไปคืนห้องสมุดอ่ะกูไปก่อนนะไม่เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนไม่เป็นไรมึงเข้าต่อเลย Yeah, leave him be. It's also just the accompanying music just perfectly fits the motif. The cinematography in this is really nice as well. คือกูมีเรื่องจะบอกอ่ะ Mm-hmm. ขอบคุณมึงนะที่มึงด่ากูเรื่องที่กูไม่เคยรักใครจริงอ่ะมันเลยทำให้กูอยากจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเลยทำให้กูได้มาเจอแพลวขอบคุณมึงนะมึงเจอคนดีๆกูดีใจด้วย ที่คงเป็นคำที่ดีที่สุดแล้วล่ะที่ผมจะบอกมันออกไปได้ ขอบใจนะ You can't really say you're happy for him with tears in your เจอกัน eyes. มึงค่ายว่าไง Oh, in this moment, you just want him. กูรักมึง Just say it to him. You just really want him to say it. แฟนมึงสวยดีเนาะ กูรักมึง If only he would look back, he would see Kai's reaction to that. รู้แล้วขอบใจมากมึงไปละ Such subtle little things these actors do, but you only catch it when you watch it again. แต่กูพูดออกไปไม่ได้เลยแต่ยิ่งทำเท่าไรกลับเหมือนว่าเธอไม่สนยิ่งทำแค่ไหนยิ่งเกิดคำถามในใจ เรื่องที่เธอขาดเรียน คือ เพื่อนๆเธอเล่าให้ฟังหมดแล้วนะว่าเธอเป็นคนที่ตัดต่อ Yeah, เก่ง isn't he มา the ก best in the class? แต่ต่อให้เก่งยังไงเนี่ยถ้าไม่มีความรับผิดชอบสำหรับอาจารย์ก็คือไม่เก่ง Yeah, exactly. คลาสหน้าส่งงานย้อนหลังทั้งหมดให้อาจารย์ด้วย Yeah, it's laziness on his part. เข้าใจไหม I think she's letting him off Come on, easy. Also, it's interesting. I'm guessing financially he's not as stable as the others because it comes across as if they're all financially stable and he is the least, which makes him more relatable to the audience. แอมดิพี่แอมนี้มันยากอ่ะเสร็จยังได้ละพี่มาดูดิว่าสีฉากกับสีพอปอะมันกลืนๆกันอะผมไปแก้ดิพี่ก็ให้ขี่ม้ามาแก้ดิมันเป็นดีพีอย่างรู้มุมอยู่แล้วว่าเอาไปแก้เองเลยไม่ใช่หน้าที่ผมปะล่ะ But that's not his job, yeah. You. เป็นหาว Yes, I do. พี่มันโคตรเหี้ยเลยอะซ้ายนิดเนี่ยเท่าแล้วมาดูหน้ามอดิบันไดอีกโอ้สีไม่
ผมนางแบบอ่ะ But that's not his job to fix her hair. พอแล้วไฟไม่เข้ามันเนี่ยอันนั้นมันสว่างกว่าเนี่ยสว่างน้อยเอานั้นเข้ามาดิพี่เชนครับพี่เชนนี่สนิทกับพี่อันป่ะครับสนิทดิสนิทแบบเพื่อนตายเลยอะแล้วพี่เชนรู้ป่ะครับว่าพี่อันอะมีจุดอ่อนอะไรบ้าง Why would you ask his best friend about his vulnerabilities? Exactly. ผมก็แค่อยากรู้เฉยครับจะได้ระวังตัวไม่ Have you ever asked me for my best friend's vulnerability? มึงก็อย่าไปทำ Yeah, I don't think so. And then Shane just gives it up. คือมันมีครั้งหนึ่งเว้ย He's supposed to be your best friend. คือกู You don't ทำงาน do ในประตู that. ไอ้อันนี่แหละแล้วไฟมันก็ดับพอไฟเปิดปุ๊บกูเห็นไอ้อันน่ะนั่งสั่น อยู่เป็นชั่วโมงเลยกูก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรมันก็ไม่บอกว่าเป็นอะไรกูเลยเดาว่าน่าจะกลัวความมืดครับอย่าไปทำนะมึงไฟดับอ่ะไม่ทำอยู่แล้วครับ I do think this is a sucky thing to do. เฮ้ยเนี่ยทำไมไปดับวะเฮ้ยไอ้ตันไปไหนไหนอ่ะช่วยด้วยไปไหนไหนพวกระเบิดเฮ้ย And then he runs off. He knows it was him. แป๊บเดี๋ยวพี่ผมโหลดไฟล์งานอยู่เนี่ยเย็นกูไม่ได้มาเล่งกูแค่จะมาถามมึงว่ามึงหิวไหม ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนี้เป็นภาพยนตร์ระดับตำนานเป็นภาพยนต Gone ร์ with the คลาส Wind, สิก yeah. ที่สุดในแผ่นฟิล์ม If you adjust it for inflation, it's still one of the top movies. ทำรายได้สูงสุดและก็ยังคงสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ตลอดมา ไอ้ใจเป็นไรวะ วันไปจนถึง Avoid in you. แต่เมื่อเช้ามันออกมาพร้อมกูนะ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นภาพยนตร์ที่นักศึกษาและก็ประชาชน อาจจะช้าไปนิด แต่ว่าพี่เติร์ดของเราเนี่ยต่อจากนี้จะมาเป็นเฮดของการเขียนบทของเรา Well, that's kind of his นี่เขียนบทเก่งมากนะ เฮ้ยพี่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก No, he's a very good screenwriter. มาเข้าเรื่องเลยคือพี่อ่ะให้น้องๆไปคิดคอนเซ็ปต์คร่าวๆมาละนะอ่ะ So this is just a ที่ brainstorming หนู session. ไป Then. รวบรวมกับทีมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แปลกๆที่เรายังไม่เคยทำเลย Right. อย่างเนี่ยอีก็น่าสนใจดี But what would you do with Egypt? ไม่หรอก ไม่ก็ตามเทรนหนัง คนเล็กหมัดเทวดาภาค 2 Okay, this makes หนัง much จีน more บู๊ sense. ไปเลย He's so unhappy. เนี่ยเกาหลีโบราณอย่างคิงดอม พี่ว่ามันไม่ดีว่ะ Huh? คือกี่ปีคอนเซ็ปต์มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย มีแต่โปรดักชั่นอลังการ แต่บทมันไม่ลึกซึ้งอ่ะ Okay. คือพี่ว่าทำอะไรที่มันง่ายๆ เข้าถึงคนดู อย่างเช่นพวก More love, ความ yeah. รักในยุคนี้ดีกว่าปะ That's the most accessible thing จะ you ดีเหรอ can พี่ do. ดีดิ เราทำให้คนดู ถ้าคนเขาดูแล้วอิน มันก็ดีปะ ผมกลัวว่าผมจะไม่อินนะดิ ช่วงนี้ผมไม่ศรัทธาความรักเลยอะ You don't have to be into love to write วัน a นี้ก็สำคัญ screenplay. เว้ย เนี่ยโจทย์มึง ไปคิดไอเดียเรื่องความรักดีๆมาเห็นปะ Love is. You can do so many things about นี่มึงเอา love. จริงเหรอวะ เรื่องทำละครเวทีอะ Getting sick? Put the กูอ mask ยาก on. หาอะไรใหม่ๆลองทำดูอะ แต่กูว่างานแม่งหนักสัตว์เลยนะเว้ย It's really sweet of him to go and do this. พี่อันได้ข่าวว่ามึงป่วยอะเลยซื้อโจ๊กกับยามาให้ เอาดิ It's really, really เอาไป sweet. ดิ พี่ห่วงคนอื่นเป็นด้วยเหรอ กูไม่ได้ห่วงมึง กูกลัวมึงจะตาย It's obviously he can care about other people, otherwise he wouldn't get this stuff for you. พี่จะเข้ามาป่ะ ถ้าไม่กลัวติดหวัดผมนะ Honestly, this actor in real life could mop the floor with white.
he's still gotta retouch things. นี่น้ำมูกมึงเหรอ Yeah, could you not put them in the bin? สภาพมึงพังขนาดเนี้ยทำไมไม่นอนพักวะ ผมเองก็อยากนอนเหมือนกันพี่ แต่เดดไลน์แม่งไม่ให้ผมนอนนะดิพรุ่งนี้ผมต้องส่งงานตอนเช้าเลยเนี่ย It is a lot that he's doing. I mean, he's submitted that, he did the advert. There you go, he fell asleep. เชี่ยงานกู เห็นมึงนอนตายอยู่อ่ะ กูเลยทำให้ เสร็จละ ฮะ เสร็จจริงๆหรือเปล่าพี่ Yeah, he did it for you. พี่ทำได้ไงอ่ะ เห็นแต่ยากเลยมึง He followed your กู passion. แค่ดูตามทัวร์ที่มึงทำมาก่อนหน้านั้นน่ะ ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่มึงช่วยงานกูแล้วกันนะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมขอ export ไฟล์แป๊บนะพี่ See, this is for the audience. I think this is a pretty clear indication about Eun's feelings for two. You don't do that for someone unless you're really good friends or there's interest in them. I do love the layout of their rooms. เชี่ย มึงดูหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอ กูชอบเหมือนกันอ่ะ The Perk กับพี่ ใช่ เอ็มมาวัสันแม่งเด็ดสัตว์อ่ะ เดี๋ยว หยุดเลยพี่ Mhm. พี่ห้ามยุ่งกับคนนี้เลยนะ คนนี้แฟนผม Okay, you can have her. แต่ยังไงกูว่าชอบเขาว่าหนังเรื่องนี้นี่แหละ กูยังจำประโยคนี้ได้เลยนะเว้ย เรามักจะรักคนที่คิดว่าคู่ควรกับตัวเอง Oh yeah, that's if you think about that, พี่ดูไปกี่รอบ you kind of do. โห หลายรอบอะมึง ดูจนแผ่นของกูแม่งเจ๊งอ่ะ พี่อยากยืมผมไปดูปะล่ะ ผมให้ Well, that's really What's in it? nice. I don't share my DVDs. ใจเว้ย จัดไปครับ ตามนั้น แบบนั้นแหละ เออ เอ้ยเติร์ดนี่มึงจะไม่อยู่กับกูแล้วเหรอ Okay, so they've got him. ห้ Yeah, องเก่ากูไม่มีคนเช่าอ่ะ got a really nice place as แล้ว well. ที่บ้านมึงไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วเหรอ He was always พ่อกู okay จัดการหมดแล้ว financially. อ่ะไม่ต้องเป็นห่วง ขอบใจพวกมึงมากๆนะที่ I ดูแล get the feeling that yeah, they're quite well กู off, ต้องกลับไป especially Kai. ไว้เจอกันนะ Yeah, it's pretty obvious he's avoiding them. You can tell because he's not like this usually. He'll spend time with them. But I think this is for the best. I really feel he should have done this a long time ago. He's definitely a director, Shane. Just watch how he looks at people. See, now that he's not in your life, you miss him. But also, how many lessons is he missing? He seems to be skipping class. Such a nice place. Because they don't work as a three, they work as a quartet. I also think for us as the audience, we need to see Kai missing third to get an understanding that he isn't as selfish as we're led to believe. He doesn't even smile when he sees him. Wow.
Just a nod. That's it. แม้ไม่โดนสนใจแม้ไม่ดีเหมือนกับใครแต่ฉัน And then randomly he's just somewhere else. แค่ได้รักเธอแค่ได้รัก ไอ้ค่ายมึงตายยังเนี่ยมึงหายไปไหนเป็นอาทิตย์เลยวะ Yeah, I mean, just how can you just อยู่บ้านไม่ leave ต้องห่วงจัดการธุ class? ระตัวเองเสร็จเดี๋ยวกูจะกลับไป How do any of them pass? And hello, you. Hello. สรุปมึงเล่าได้ยังว่ามึงมาหากูทำไมไกลอย่างนี้ Here we go. ผมจะเริ่มเล่ายังไงดีวะพี่ From the beginning. คือผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อเติร์ดแล้ววันหนึ่งผมก็เกิดสงสัยว่ามันชอบผมจริงๆหรือเปล่าอ่ะก็เลยไปลองใจมัน Yeah, what you did was really wrong. แต่มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะชอบผมเลยนะ That's พี่ because he's been able to แล้ hide วอยู่ it ดีๆ for มันก็มา 3 โกรธผม years. อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง I mean, I would too. It sounds really bad, but when you see something like that, especially if you think it's a review and you know the type of reviews he does, you would like to watch it. วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเก่านิดนึงเรื่องที่ผมจะรีวิวก็คือ Crazy Stupid Love โง่เซอร์บ้าเพราะความรักที่ผมเลือกหนังเรื่องนี้มาก็เพราะมันตรงกับความรู้สึกของผมตอนนี้ที่กำลังโง่เซอร์บ้าเพราะความรัก I mean, I can't relate because I've never been in love, but I heard about it. ผมแอบรักเพื่อนสนิทข้างเดียวมาตลอดพวกเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแต่เพราะคำว่าเพื่อนทำให้เราไปไหนไกลไม่ได้ไอ้ค่ายกูขอโทษนะที่กูรักมึง No, it's just the heartache. กูขอโทษกูพยายามเก็บความลับนี้ไว้แล้วอะแต่กูแม่งเฮียเอง It's not your fault for being in love with someone, but กูเสกทนไม่ได้ yeah. But what he did was กู wrong. ไปแล้วอะจนกูกลัวว่าถ้าทุกอย่างมันจะพังลง เพราะว่าผมจะทำให้มันเสียใจอีก คือที่มึงหนีมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเมาแล้วมาหาคำตอบว่าจะเอายังไงต่อใช่ปะ I don't think it's to get drunk. ผมว่าผมชอบมันแล้วอ่ะพี่ Mm-hmm. Okay, I promised myself not to watch the next week little snippet that they show. That the kiss was what I've been waiting for. That kiss encapsulates just everything that I find so good for this episode, and it's explained so well by Third. You know, those type of kids, you know, they're always romantic, sweet, there's supposed to be fireworks going off, it's supposed to be those moments in films or TV shows where you want to cheer for them. But this is the complete opposite. It was sloppy, it was messy, it was, when you first started learning how to kiss, it was heartache, it was shame, it was
he was made to feel so unworthy because obviously Kai says his fake girlfriend's name, and to hurt someone in that manner, and then you find out later at the end of the episode it was on purpose, highlights why people get frustrated with Kai. And this is what I like about Kai as a character, because this episode is supposed to be the turning point for how we view Kai. You know, if you watch back, and it's only because I watched back that I recognize these little looks that he gives. They've been very smart in this episode to allow Kai to have that extended little half a second look at third, where it's to imply to the audience that Kai knows what is going on, and these looks are an indication that it's to represent how he feels. It's supposed to mirror what he sees this moment as, and it shows that you can see the feelings were starting to grow and how much he misses having that friendship with Third. You know, Third is his best friend. He's been there for him for 3 years through everything, and he never truly felt judged by Third until recently. But to think you can have a friendship with someone after you kiss them in that manner, yes, it's a drunken kiss, but then to call out someone's name, when you know how they feel about you, you can't then expect everything to go back to the way it was. It means you have no respect for that person. And you should, because you obviously miss him. And you do stuff sometimes to get a reaction out of him because it makes you feel good when you make him feel good. That is something that if you watch back, you'll see. When Third feels good, Kai feels good, and it makes him happy. Even though he's selfish, it still makes him feel good. We also got and two a lot more interaction, and I think this episode also is supposed to imply to everyone quite heavily that has feelings for two. Otherwise, he wouldn't go out of his way to get him medication, do his work for him, look after him, kind of get to know him, take him out to a place that he's never taken anyone else out to for a meal, which is almost like a date, and having Two's reaction to that. And we even got Pan and Bones' semi relationship, one-sided love interest story, and it works because it's supposed to be a kind of turning point now for everyone in this episode. This is the turning point in the episode. The reason I say that is Pan and Bone now know she's each other in a different way. So Bone can't go back to how their relationship was or their friendship was because he knows she's the teacher. You know, he doesn't have excuses to miss classes. For Two and Un, they can't go back because they've started to grow closer and form a relationship in a friendship way right now. You know, let's see what the future holds for them. And in Kai and Third were never going to go back to how they were. It just never was. And to have Third disappear and do what he's doing for the play, I think it's a smart move. It let Kai realise that Third is one of the most important people in his life, and that these feelings might not just be a friendship, but something deeper. And it's strange because there's a lot of heartache in this episode, but then you got to see the moment when they're trying on the lipstick. You could tell it was just the actors having fun and joking about and being themselves. I mean, I didn't even realise they're holding hands when they first arrive if you watch. I think that's just the actors having fun and joking about. And there's such there's a build-up for us as the audience. This is supposed to be the turning point where we start to like Kai. We're supposed to start feeling bad for him. We'll start realising that he's not as bad as the other episodes come across. And then boom, they hit you at the end knowing that what he did was so wrong, but it awakened his true feelings for Third. And now it's about what does he do. And I'm glad it's the halfway point. It's the big indication of things pick up. This is where the story really starts to develop. Thank you for watching. That was Theory of Love episode 6, and I will be back next week with episode 7.